may friend si Kane dito sa sa train station na yan. Nakipag-jack employ na siya. Sige, Kane. Tempoy! Hoy! Kane jojo da ne. Tempoy! Ayan, ano yan? Ngayon lang yan nag-friend yan. King, Jojo Dane. Good boy. Okay, bye-bye na, bye-bye. Oh, hi, tita. Bye-bye. Oh, bye-bye, bye-bye. Bye-bye na, King.